Y a ver cómo están las carreteras. Pero ahí está el Tinguis. ¿Qué tal? Y sigue nevando, pero ya menos que anoche. Así es un buen cachotote. Mírale y camina. Ay, camínale ahí para que vean cómo está ahí alto. Ay, casi te llega a la rodilla. Muchacho. Muchacho. Si quieres tú quita eso y quitando la camioneta. Estoy airoso ahorita. ¿Eh? Sí. Machina here.